Leis gu bheil Là na Nollaig a' tighinn nas fhaisge, shaoil sinn gun robh làn thìde againn cairtean Nollaig a dhèanamh. Agus tha sinn a' dol a dhèanamh fear gu math sònraichte le Rudolph agus an Shròn Dhearg. Tha sinn a' tòiseachadh le pìos cairt air a phasgadh ann an dà leth, agus pìos pàipear donn a th' air a ghearradh ann an cumadh ceann Rudolph. An toiseach, tha sinn a' dol a staigeadh ceann Rudolph ris a' chairt. Pìos glaodh. Mar seo. Agus amhaich. Agus cabar. An uair sin, nuair a tha sin deiseil, tha sinn a' dol a thogail an dà thriop de phàipear dearg a th' againn an seo. Agus tha sinn a' dol gam phasgadh ri chèile. Fàgaidh sinn beagan glaodh airson a chumail san àite cheart. Feuch mar seo. Agus an uair sin bidh sinn a' dol air ais 's air adhart. Uabhasach luath. Mar seo. An uair sin cuiridh mi pìos glaodh eile air. Pìos air an taobh-sa. Deiseil. Sin sròn aige air. Ò, tha sin a' coimhead glè mhath. Ò, sgoinneil. Agus an uair sin dà shùil. Tha e gu bhith a' coimhead cho toilichte. Seo a-nis. Nach eil sin snog? Sin e, Emily.